Plane o ɲiŋ ka tambi meŋ na, a ka loo bundaa to jee. Wo le mu. Nda ko nda ke la filentereŋolu ti de. Wo plane o faŋo be dooyaa. A moo bee wara baa. Tabiroo, ite dindiŋ mereŋ, hey, ite dindiŋ mereŋ tabiroo. Ite dindiŋ mereŋ tabiroo, ite maŋ taa jaŋ niŋ jaŋ. Ite dindiŋ mereŋ tabiroo. Suba, a maŋ baŋ noo. Nte kunkoo be, nte be daa, nte be bataariŋ baake le. Wo ne fo diyaamu kendoo fo maa. Banko doo bari niŋ, ka taa waaɲoolu kiloo taa ka a bii. A ye moo bee niyo keyaa. Kaatu bii banko la resources. M baadiŋ, kunuŋ niŋ Kitaabu the Comedian, kunuŋ n ye interview soto Give Thanks TV la kibaari bundaa to. Kitaabu kumata fannaa jamaa le la, miŋ be dendiŋ a la tiyaataroo sambaɲaa, aniŋ ɲiŋ tembeŋ, aniŋ dookuwolu miŋ be ɲoo la, aniŋ fannaa jamaa. Kitaabu ye a tandi ko, a faŋ ne ka a faŋ sponsor. A ye fannaa jamaa jamaa le maa, miŋ be dendiŋ a la tiyaataroo sambaɲaa, aniŋ fanaŋ moolu se a follow, niŋ i lafita new update olu loŋ na a la kuwo to aniŋ fannaa jamaa. Maanaam, i si stay tuned, bari aniŋ tiyaatara jamaa jamaa le bi naa Gambia bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Niŋ hakkili buloo fanaŋ si ke, miŋ keta 2021, karte fayoo miŋ tambita, Kitaabu loota nuŋ, a ko a be mansayaa ɲini la, miŋ keta Sobeyaa team aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, Kitaabu ye wo fannaa fanaŋ maa le, miŋ be dendiŋ aniŋ Essa Faal teemoo, aniŋ ɲiŋ tembeŋ, kuwolu be ɲaameŋ, aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, kunuŋ interview bee maŋ tandi ali la, wo keta part 1 ne ti kunuŋ, bari bii, m be part 2 le tandi la ali la, miŋ be dendiŋ wo interview fannaa to. Wo kamma la, n te diyaamoo siyandi la, bayiri m maŋ a miira Kitaabu la kuwo ɲanta ka a introduce jaŋ, fo ka hakkili bulandoo ke doroŋ, bari a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a meeta baake, a be tiyaataroo la, hani bii a be a kono. Wo kamma la n te diyaamoo siyandi la, m be wo interview tandi la tariyaa kono, kayiroo fanaŋ kono. Ala baraka baake la lamoo kuu ɲiimaa la, m baadiŋo. Kitaabu fintita aniŋ Sobeyaa team, i ko m maŋ a loŋ ɲiŋ tembe be wo waatoo be mansayaa ɲiniŋo la. Saayiŋ politikoo fannaa, i ye wo bula le totally walla hani saayiŋ i be maamaŋ na jee le, m maŋ a loŋ? Saayiŋ teŋ, m maŋ tara a miira kaŋ foloo, because niŋ i ye a je m maŋ tara a miira kaŋ. Ok, nte 2021, politikoo kabiriŋ n dunta jee, ŋa experience jamaa le je jee. Ɲaadi, Gambia mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko nte fee, nte la hakkiloo to de, nte fee Gambia fondinkee le ɲanta wuli la, i ye Gambia la kuwo taa, i ye a duŋ i kuŋo to, i ye a je ko i ye faliŋo ke bankoo ye dadaa, bankoo ye beteyaa. Ok, bari ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i mu fondinkee ti, i taata, i ko i ye daa bula politikoo to puru muŋ kamma, i fanaŋ ye a je ko a maŋ ke ko, i ye a loŋ bii politicienoo siyaata. Doo bi jee wo ka naa politikoo to, wo ka naa patii la jee. Doo bi jee wo ka naa jee, wo maŋ naa feŋ na jee niŋ a maŋ ke ɲinindiroo ti ka a je ko, ka a ɲini jaŋ, ka taa jaŋ, ka a ɲini jaŋ. Be pare politikoo ka a fo a noota le, nte maŋ politikoo je ko a noota le. Nte ŋa a je le ko politics is easy, meŋ mu niŋ bankoo la kuwo be i kono, ka a je ko bankoo ye faliŋ, bankoo ye taa ɲaato. I ka understand, ntolu comedianolu ye yiriwaa soto, bankoo senoo ye yiriwaa, bankoo karaŋo ye beteyaa, bankoo faŋo ye faliŋ, i ka understand le, bankoo ye taa direction la meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo diŋo bee nafaa la. Bari niŋ ite ye wo miiroo soto, i taata i dunta politikoo kono, i ka naa meŋ soto jee, wo le mu jalayiroo ti aniŋ nendiroo. I ka a miira ko niŋ i maŋ ke banku diŋo faŋo. I ka a miira ko banku diŋo, ite maŋ right soto ka a je ko ka i fanaŋ ye daa bula ka bankoo la, you know, tooroolu niŋ a la bataa niŋ a la jaakaloo fo. Ka a je ko banku diŋolu ye karte fayi a ɲaama. I ka understand? Because bii moo doo bi jee niŋ wo dunta politikoo to, a ka bankoo moolu le kunindi. You know, bii ntolu moo jamaa le ka ntolu lamoyi. Niŋ ntolu dunta politikoo to, ŋa a fo moolu ye ko, ali kartoo fayi ɲiŋ doolu le teŋ. A be moolu aware la le, awarendi la le. Ok, bari naata a je ko Gambia politikoo futata fenkoo to, a to duŋ ɲiŋ sii fatamfansoolu niŋ kuu jamaalu to. You know, nte ŋa a korosi, ŋa a korosi, n ko batuŋ, nte ŋa back seat taa, meŋ mu jee wo le mu ŋa moolu karandi baake, ka moolu londi. So, inshallah, n na ɲiŋ minkaroolu to, aniŋ n na ɲiŋ fiimoolu to, moolu be fiim je la meŋ ye a loŋ ko a be kaawakuyaa la baake bankoo la taamandiŋ ɲaa to, aniŋ kuu jamaalu, inshallah. Yes. Ok, ok. So, Team Sobeyaa saayiŋ teŋ a maŋ exist fo moolu doolu le be jee minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la Team Sobeyaa? Because Essa Faal ŋa a miira waati tambita niŋ wo fanaŋ ka dookuwo ke le. So, yeah, Sobeyaa bi taa kaŋ ne, a maŋ ke ko Team Sobeyaa maŋ tara taa kaŋ. It's going. Sobeyaa kaŋ moom, i be taa kaŋ ne, i la WhatsApp page olu be taama kaŋ ne. So, saayiŋ niŋ Essa Faal maŋ tara dookuwo la kotenke? Because Essa Faal fanaŋ faamata ka a je political ground olu to aniŋ fannaa jamaa. Because kabiriŋ a fanaŋ dunta. Essa maŋ ke rabarabalaa ti, comme politicien rabaraba mennu ye a loŋ ko, wolu ka a je le ko politikoo dammaa i ka baluu wo le la. Ok, niŋ i maŋ politikoo ke, wolu fanaŋ be jee le political rabaraba la. Wolu be jee le, wolu be jee, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu niŋ i bota ɲiŋ parti doo to, i ye a fo jaŋ, i ye bo wo to, i ye taa ɲiŋ parti doo to, wolu fanaŋ ye a fo wo to fanaŋ, wolu fanaŋ ye i taa, i ye bo wo to, i ye taa ɲiŋ parti doo to, i ye kuma kalantaŋolu fo jee, i ye kuma siifaa bee fo jee, i ye bo jee, i ye taa ɲiŋ dulaa doo to fanaŋ. Nte, niŋ nte mu comme politicien up to that magnitude, niŋ i ye wo siifaa, i ka wo jika siifaalu ke. Nte te i kuma na party to, n te i accept la. Because meŋ mu, a fonita baake le. Ite ye kumoolu fo jaŋ, i ye kumoolu fo, i bota i taata jaŋ, i be a fo la ko kaari sawunta jaŋ. A bota kaari sawunta jaŋ. So, Essa bii, wo ye haajoo le soto meŋ ye a loŋ ko a be a ke kaŋ. Niŋ a naata a loota bankoo moolu ye, a ko i ye ko n lafita le ka bankoo taa ka a dookuu, bankoo ye taa ɲaato. A ye a je ko moolu maŋ feŋ kaŋ. Wo maŋ a tinna ko a maŋ tara politikoo kono, a maŋ tara a la dookuu doo la. So, i si i la dookuwo ke, i be i la haajoo la. Nte fanaŋ the same thing. Ŋa a je le ko politikoo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko nte baluu feŋo le mu. Because nte maŋ naa kodi ɲini la jee, n maŋ naa feŋ ɲini la jee. Meŋ mu nte la baluwo ti, wo le mu comedian yaa ti. So, politikoo ɲaa wo ɲaa, n be n na dookuwo la, so, you know, ntolu ŋa wo concept le soto doo. King Kitaabu, Atondi Kitaabu, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ite faŋ ne ye a create fay baŋ, walla i niŋ moolu le jointa as a team? Fo duŋ ite faŋ ne ye a feŋ ke la, i ka moolu taa i ke doomaŋ doomaŋ taa i faŋ, m maŋ a loŋ ɲaadii le mu. Walla i ka moolu soto ɲaadii le, i la ke kafundi i faŋ ma i la tiyataroo to? Yeah, Team Kitaabu mu kafoo le ti meŋ ye a loŋ ko a kafu meeriŋo le mu, a maŋ ke kabiriŋ bii ti. Team Kitaabu, kitaabu karantaa le mu nuŋ foloo. Bari m bota jee after n naata Team Kitaabu set up. Ok, Team Kitaabu kabiriŋ ŋa a set up, ŋa Ala tentu baake. Moolu doolu be jee, n faŋo la ɲaakee jee, ŋa i kafundi n faŋ ma. Doolu be jee, wolu ka n nooma le, doolu be n safee la Facebook to, doolu be n safee la Messenger, doolu be n safee la dulaa to ka a je ko i lafita ka i la talent yitandi le. Ala la deemaaroo kaŋ, niŋ jamaa ye wo ke, n ka i kuma naŋ, ŋa i invite naŋ, no, i ye naa, niŋ i naata Ala la deemaaroo kaŋ, jamaa be jee, i naata ke star ti, you know, fo fanaŋ be opportunity soto kaŋ, woto wo mu Ala tentu baa le ti. Aniŋ saayiŋ teŋ niŋ i ye a koroosi ɲiŋ dindiŋo meŋ, Yaasin dindiŋo meŋ na fiimoo to, a dindiŋo darajata baake. Ŋa moolu ye a la kuwo kanu baake. So, wo fanaŋ taata le, ate mu n dokomaa le ti, ŋa a tara n na sister le yaa. Ŋa a tara jee, n tankara tiyataroo la jee, n ko a ye ko, i be tiyataroo ke noo? A ko n ye, haa, n be a ke noo la. You know, fat, ŋa a samba naŋ, n ko a ye ko, i be ke la teŋ, i ye ke teŋ, n ye a fo tento. Instantly, ate maŋ training faŋo niŋ, maŋ training ke a tara faŋ. Dindiŋo ɲiŋ Ala ye a so baake. You know, ate continue ta wo le ɲaama. So, doolu be jee n faŋo le ka wolu samba naŋ ka i kafundi naŋ n faŋ ma, doolu be jee wolu faŋ ka a ɲini le puru ka naa. Saayiŋ fo a futata form waafoo to, n ka formoolu waafi, ka moolu invite naŋ. You know, so form, ye a loŋ na formoolu faŋo be waafi kaŋ ne teŋ, saayiŋ teŋ, but ŋa a stop le because moo siyaata, moo ka siyaa baake. Yeah. Wo le yaŋ dookuntayaa, komi wo siyaata baake bankoo kaŋ, aniŋ fannaa jamaa, so niŋ moolu ye opportunity ndiŋ je doroŋ, moo bee le ka naa jee, so a diyaamoo ka siyaa waati to. Comme miŋ keta deportation o fannaa ti ɲiŋ tembeŋ, a diyaamoo be siyaariŋ baake miŋ keta social media ti, aniŋ fannaa jamaa be miŋ wolu la, aniŋ miŋ keta, n si a fo kuwolu be siyaariŋ baake wo fannaa to. So, i si kuma kiliŋ fula fo noo wo fannaa to baŋ, after ŋa interview niŋ wrap up. N ka ate jamfa la bari, n si a fo a be jamfa. Deportation o ɲiŋ faŋo, nte a maŋ jari nte ŋa kuma jamaa fo jee, because n na ɲiŋ tiyataroo miŋ karoo moolu ɲaa je le ŋa a samba naŋ jee. And I thank Allah, Ala tentu baake ka a je ko moolu ye a je le ko n fanaŋ be a katoo ke kaŋ ne, banku dookuwo to. Ɲiŋ deportation o la kuwo, a ye moo bee le niyo keeyaa. Kaatu bii bankoo la resources. Niŋ n ko bankoo la resources, maybe moolu be a je la ɲaa doo be ɲaa. Bari bii, taamalaalu ka meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, mooroo a semboo warata baake. Bii ɲiŋ banna saloo meŋ ka naa naŋ teŋ, niŋ taamalaalu maŋ i buloo duŋ koridaa doolu kono, a si ke noo saajii te soto la, a si ke noo salibai te soto la, a si ke noo domori kende faŋo te soto la jee. Wo niŋ sunkaroolu niŋ, you know, taamalaalu be yuruwaalu ke la saatewo to, i be ɲiŋ feŋ ko a to duŋ street lightolu ke la saatewo to, i be kaburoolu dedaa la, i be siloo domandiŋolu dedaa la, i be kuu doolu ke kaŋ ka a je ko i la ɲaa saatewolu ye taa ɲaato. Bari wo fanaŋ ɲaa wo ɲaa, wo saatewo diŋolu, santoo to saate diŋolu, ali ka a kata, ali ka taa jee, wo kummaata, wo fanaŋ mu a faŋ suŋ kumoo ti. Bari meŋ be jee wo le mu doroŋ ko, taamalaalu, wolu mu bankoo la resources le ti, ka kuwo siifaa bee le ke. Woto niŋ nte ŋa a je ko, nte mu mansa ti, ŋa a je ko, i lafita ka wolu deport naŋ, ka i bondi naŋ saatewo to, ka i samba naŋ. A jarita n ɲe le, ŋa taa wo saatewolu to baŋ. Niŋ i ye sii, niŋ i ye kacaa, ka a yitandi i la ko, ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, niŋ i ye a je i naata jaŋ, a maŋ ke ko ŋa i bayi jaŋ ne le. Bari a si ke noo i ye a je le ko i be opportunity meŋ soto la jaŋ, i te a soto la jaŋ. Woto meŋ be jee wo le mu doroŋ ko, ali i karandi meccoolu la, ali i ɲandi i faŋo to, ali i kundi, ka a je ko i fanaŋ be domandiŋo meŋ soto la jaŋ, i si maakoyiroo ke suwo. I ka understand? Hani president faŋo maŋ a ke. But feŋko ɲiŋ a to duŋ, Minister of Foreign Affairs, wo si wo kuwolu taama noo ne. I la ambassador meŋ be jee, wolu fanaŋ si wo kuwolu taama noo ne. So, ka i murundi naŋ nak, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kuwo balafaa warata, a maneeta, a maŋ ɲiiɲaa. I ye miira taamoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. I ye ɲiŋ siloo taa, ko ka taa baakuwee la. I ye tooroo taki, i ye bataa taki, i ye buuteeroo taki, i ye baa ye wuli ali fee, a ye jii. Ali ye bula wo kulindiŋo kono, i ye taa fo i ye futa Tubaabuduu. I ye murundi naŋ, i ye sika doroŋ luŋ kiliŋ, I be baa niŋ faa nafaa kaŋ, i be dookuwolu nafaa kaŋ, i ye kuu lindi siti tili kiliŋ doroŋ, i ye i murundi naŋ. Keyaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a balafaa warata. Wo le ye a tinna n fanaŋ maŋ deyi noo, n maŋ muɲa noo, n ko n batu ŋa a ke n na ɲiŋ tiyaataro. So, a kabiriŋ a fintita jee, alhamdulillahi, bankoo moo bee lafita a la, bankoo moo bee ye a kanu. So, wo le ye a tinna Team Kitaabu mu sukuuloo le ti. Team Kitaabu mu university le ti. Ntolu, n be a je la le doroŋ ko, ɲiŋ bankoo suulata karandiroo meŋ na, niŋ i maŋ a soto noo karambuŋo to, i ye a soto ntolu la tiyaataro. Niŋ i maŋ a soto noo society kono, i ye a soto ntolu la tiyaataro. So, ɲiŋ ne mu n na tageroo ti. Ŋa a je ɲiŋ review, n be a ke la part 1 niŋ part 2 le ti. Bari a be taa ka be kummayaa kaŋ, ɲininkaaroolu fanaŋ ka naa. Wo kamma la n be lafi la i ɲininkaa la ɲiŋ fanaŋ. I si muŋ yaamari le dii noo moolu la miŋ ye a loŋ ko i be fiiloo kono saayiŋ teŋ, arts and culture kono, walla théâtre, because niŋ i ko arts, fannaa jamaa le be jee, doolu be jee a ka ke practicaloo ti, doolu be jee i ka acting ne ke comme ite ka miŋ ke théâtreolu niŋ wo fannaa siifaalu, doolu be jee wolu ka a ke denkiloolu ti. So i se muŋ ne fo noo upcoming one le miŋ ye a loŋ ko i be naa kaŋ saayiŋ teŋ? I se muŋ yaamari le dii noo i la? Yeah, nte be yaamaroo meŋ dii la, because bii, moo-wo-moo niŋ a la mecoo le mu. Moo-wo-moo niŋ a la dookuwo le mu, aniŋ moo-wo-moo niŋ a la idea le mu. Bari niŋ a naata tiyaataro la fannaa la, nte se kumoo kuma noo wo le to baake. Because tiyaataro mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a karandiroo semboo warata baake. Bii, i ka loo, i ka kuu ke moolu ɲaato, miŋ ye a loŋ ko a si ke noo, niŋ doo be a fo kaŋ, moolu te a moyi la. Wo moolu te a lamoyi la. Bari ite be a ke kaŋ moolu ɲaa la, moolu ka i lamoyi baake la, ba pare i ka i jiibee. So, muŋ ne waajibiyaata i fanaŋ na, wo le mu ko, i be kuu wo kuu samba la naŋ, a niŋ sartoo ye naa, a ye ke tooɲaa ti, a ye ke karandiri kende kendoo ti. I kana ɲina i la aadoo niŋ i la cosaanoo la. I kana ɲina i la diinoo la. I kana ɲina fanaŋ ko i be bankoo meŋ to, muŋ ne kuu siifaalu beteyaata jee, aniŋ muŋ ne kuu siifaalu ka taama jee. Bii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kuu jamaalu be taama kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲiiɲaa, i maŋ beteyaa. N na paree ɲaalu to, n diyaamu ɲaalu to, n hadamayaa ɲaalu to, you know, aniŋ n faŋo taa ɲaalu to, kuu jamaalu be jee miŋ ye a loŋ ko i garaawta baake. Bari bii niŋ i ye i miira ko niŋ ite diyaamuta doroŋ moolu ka i lamoyi le. Woto I think, a kummaayaata ite ye ne, a waajibiyaata ite ye ne fanaŋ. I ye i la londoo ɲiŋ use ɲaa la miŋ ye a loŋ ko moolu se neemoo soto jee, moolu se saama soto jee, moolu se karaŋ jee, aniŋ moolu fanaŋ se, i si munafaŋ jee, munafaŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko, ɲinnu ka ɲiŋ meŋ ke de, ɲiŋ ne mu ntolu taa ti, ɲiŋ de wo nte ntolu taa ti. Wo le la ntolu la fiimoo niŋ i ye i jiibee, i te a je la musu, i si a je musu niŋ kee te laa la laaraŋ kaŋ. Wo fooniri kuu te jee. I ka understand le. N ka miira muŋ ne foloo, wo le mu n na aadoo niŋ cosaanoo aniŋ n na diinoolu ti. Ok, niŋ a maŋ soŋ meŋ na, ntolu buka lafi ŋa wo ke n na tiyaataro to. So, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Moo wo moo be arts field to doroŋ, denkiloo le mu wo, feŋ wo feŋ ne mu. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i la diinoo maŋ lafi a la, a maŋ lafi a la, kana duŋ wo kuu siifaalu to. I ka understand, because meŋ be jee, dindiŋolu le ka i lamoyi, keebaa, ntelu, alhamdulillah, ntelu alifaa baalu le ka n na tiyaataro jiibee aniŋ dindiŋolu. So, wo le ye a tinna, n buka kuu ke jee miŋ ye a loŋ ko, siniŋ saamoo, n faŋolu be a fo la n faŋ ye ko, n b'a fo la n na dindiŋolu ye ko, ali kana ɲiŋ jiibee. So, wo kummaayaata baake. Wo le mu kay, wo le mu kay. Problème ti jee wo, Kitaabu, a baraka baake. N fansoolu, ŋa wo le suta le bii, wo le keta Kitaabu Fati ti, comédianoo miŋ ye a loŋ ko n tembeŋ, a niŋ dookuu jamaa be ɲoo la, n jikita, m maŋ a miira kuu ɲanta saŋ kaŋ na koteke, bayiri Kitaabu ye a kuwo bee fo le, i niŋ dookuwolu miŋ be ɲoo la, aniŋ miŋ ye a tinna Team Kitaabu loota aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la, ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, ŋa wo le suta le bii, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ niŋ review n be a talaa la fula le ti, part 1 niŋ part 2, ɲiŋ kamma la ɲiŋ ne mu part 2 ti, ala baraka baake. Wo le mu kay, Kitaabu, a baraka baake, ŋa i soto ɲaameŋ line to wo ɲaama, comme ɲiŋ mu review tariŋ ne ti pour ka i la dookuwo review, because ŋa a je waati tambita i be niŋ series jamaa le fanaŋ be ɲoo la, miŋ keta tiyaataro fannaa ti. Anduŋ waati doo nte fanaŋ ka i la tiyaataroolu doolu juubee le. So wo kamma la n ko n be a review la, so ŋa a je ko niŋ ŋa i fanaŋ faŋ kumandi, baawo ko cokoroo ka diyaa woloo daa le kono, i ye kuma dantaŋ fo i la tiyaataro la karoo la. Wo le ye ɲiŋ review bee saabu, n si a fo review niŋ denta wo le la, aniŋ fannaa jamaa. N jikita, baraka baake i la lamoyi kuu ɲiimaa la, i se fansoolu kontoŋ noo after, n si a ke. Yeah, yes, n be fansoolu tentu la, n be jayi la, n be a fo la ko ala baraka baake, Kitaabu le mu doroŋ, waati wo waati, moolu se n na fiimoolu nooma, i ye n na YouTube channel o ɲiŋ, alhamdulillah, moolu be n subscribe kaŋ baake, 98,000, wo mu Ala tentu baa le ti, a ko n na 100,000 o, n be a soto la a te mee la. So, ka fansoolu ka i tentu ka i jayi, ka a yitandi i la doroŋ ko i ye bula n na kuwolu nooma doroŋ, inshallah, a jikoo be n na kuwo to, ka a je ko ka moolu karandi. Ala baraka baake. Give Thanks TV fanaŋ, moo wo moo ka a lamoyi, ali a lafaa, ali subscribe, a kummaayaata baake. Moo wo moo be looriŋ Gambia la kuwo la, ka a je ko Gambia diŋolu be dookuwo la, i ka a fintindi. Wo mu ali tentu baa le ti, ka ali tentu, ka ali jayi. I fanaŋ ye a baraka baake, a baraka baake, m baadiŋ, wo le sotota le bii. N ye wo kayi, nka wo le keta Kitaabu ti, Gambiyanolu la comedian baa, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ a niŋ tiimoo moolu be dookuwo la, miŋ keta a la team Kitaabu.